Ida dané sareng sami. Né mangkin caritané jaga margiang titiang, pakardin Ida Sang Maraga Pangawi. Kacarita antuk Ida jagaté duk sané riin kabaos jagaté Lawangsa. Maring ajawi wénten resi luwih. Caritané puniki carita ngawit saking jagat Jamba. Kacarita duké punika wénten Ida Sang Maraga Resi sané sampun janten luwih makutama yakti. Yén mungguing raris pasamyan Ida Sang Makaresi sané luwih makutama punika, tan ja wénten tios Ida sané mapuspata Resi Markandi Kananda. Uningayang titiang mungguing raris genah pasraman Ida Resi Markandi wiakti luwih malihipun kalintang langané kabaos asri pisan. Ring Wiakti kalintang asri yati kabaos mungguing pasraman Idané punika. Mungguing raris genahnyané wantah ring pucak Gunung Raung. Duaning Ida maparagayan maka Resi kalintang jemah utama sampun janten yén baosang mungguing raris sisian-sisian Idané wiakti makatah akéh saking désa-désa sané nunas ajaran. Yén baosang indik raris pamarga katekan kayun sisian-sisiané déning makasami Déwa Ratu Agung, makasami wantah matetujon jaga nunas daging-daging kekandan sastrané ring Ida Sang Maraga Singgih. Sadu budi. Wiakti nyusup mungguing daging sastrané sané katunas antuk sisian-sisian Ida makasami. Saking raris kaluihan sastrané punika mawastu mrasidayang ngawigilang parilaksana sané becik. Disampuné punika taler makadi sisian Idané makasami saling tresnanin, jeg singkup nénten nanang punika bencah ring sajeroning pikayun. Salunglung sabayantaka. Rinapkalaning raris ngamargiang urip ring jagaté, makasami punika jeg sareng-sareng salunglung sabaya antaka asapunika sisian Ida. Yang pesu patimu sabda. Manut daging sembah pangubaktin Ida Resi Markandya, wiakti saka kadulurin antuk ledang pakayunan Ida Hyang Pasupati nyabukang pawecana. Sembah Resi nira tampi. Daging pawecanan Idané, duh Déwa Sang Makaresi luih makutama. Yén buka kéto nyembaktin Déwané kapining manira, dados ja sida panak manira nampénin sembah Déwané. Puput Ida mawacana. Sia Telang lelang toné murub. I Déwa Ratu Agung, dados ja kadang gama pramangkin. Tumelah masuétéja wiakti. Inggihan kanti kawéntenan lelatan. Raris metu téja peteng. Yén mungguing raris sinaris sané metu saking teleng lelatan Idané punika, wantah marupa téja sané mawarna putih téjané punika. Mlajah gelis. Wiakti nénten ja kasandeg malih téjané sané petang punika, ja pramangkin taler mlajah gelis pisan. Ngawang, ngawang ring ambara. Yén mungguing raris kawéntenan téjané punika mlajah, wantah ja ring langité, ring awang-awang, digelis wiakti pamargan téjané punika. Téja mlajah ring purwa. Yén mungguing raris kawéntenan téjané punika wantah ja nganginang pamargannyané. Nusa daweg neka ungsi. Nah, yén sané wénten raris ring pradésa kangin, wantah sané kabaos jagat Nusa Dawané, nika sané kaungsi antuk téja. Yang pesu patima sabda. Nang titiang dumun nyritayang pamargan téjané punika. Kantun irika ring pasraman Ida Sang Maharsi, Ida Sang Hyang Pasupati nyapuhang pawecana malih. Resi jani Déwagung, Bambang, saha makenyem manis, swabawan Idané nyabukang pawecana. Né I Déwa Sang Maka Resi Luih. Né jani nyén ragan Déwané ané utus manira kéto. Wong si gumi tibén tejo. Nah, yén ané patut margiang baan I Déwa utusan manira kénénan, sing ada lén tuah king ngetut uri lampah tijunané medal saking lelatan manira pekonan. Ditu resi Yén dija nyén katiba tejané totonan, guminé totonan ané patut ungsi baan Déwa. Nada gumi apang kertu. Kalaning sida lantas baan resi teket di gumi totonan, nah ditu lantas resi ngalgal tualas ditu. Pang gumanti ia dadi pradésa, pang gumanti lantas sida katitining baan sakancaning ané nyalanang.